Hangi canlı? Hissedebilen varlık. Çevresinde yayılıp giden uzamın tüm mucizevi görüntüleri arasından her yeri neşeye boğan ışığı sevmez. Parıltıları ve dalgalanmalarıyla, renkleriyle, yumuşacık varlığıyla gün vakti. O ışık ki yaşamın en derinlerdeki ruhu gibi solur dev dünyasını, kendi mavi denizlerinde yüzen tedirgin yıldızların. Parıltılar saçan taştır, dingin bitkidir ve hayvanların çok yönlü, hep devingen gücüdür soluyan. Bir de alacalı bulutlar, solurlar ve türlü havalar ve hepsinden önce de görkemli yabancılar, anlam dolu gözleriyle, uçarcasına yürüyüşleriyle ve ezgiler dökülen dudaklarıyla. Bir kral gibi, yeryüzünün doğasına egemen, her gücü davet eder o ışık, sayısız değişimlere. Ve yalnızca onun varlığıdır ki, gözler önüne serer, yeryüzüne hükümdarlığının mucizevi görkemini. Şimdi ben dönüyorum. Kutsal, anlatılması olanaksız, sırlarla dolu geceye. Dünya uzaklarda. İndirilmiş gibi derin bir mezara, ne kadar da çorak ve yapayalnız bulunduğu yer şimdi. Derin bir hüzün yankılanmakta göğsünün tellerinden. Anıların uzaklığı, gençliğin arzuları, çocukluktaki düşler. Bütün bir uzun yaşamın kısacık sevinçleri ve nafile umutları. Kurşuni giysilerle gelmekteler. Gün batımından sonraki akşam sisleri gibi batış. Dünya uzaklarda rengarenk hazlarıyla. Bir daha asla dönmeyecek mi sadık çocuklarına? Bahçesine, görkemli evine. Ama nedir bu kaynayan, bunca serin ve rahatlatıcı, bunca sezgilerle yüklü yüreğin altından ve yutan hüznün yumuşacık havasını? Senin de insanca bir yüreğin mi var, ey karanlık güç? Ne gizliyorsun öyle paltonun altında, görünmeksizin bunca güçlü etkileyen ruhumu? Korkunç olan görünüşün yalnızca, değerli bir merhem damlamakta ellerinden, ayçiçeği demetinden, tatlı bir sarhoşluk içerisinde açmaktasın ruhun ağır kanatlarını. Ve sevinçler armağan ediyorsun bizlere, karanlık ve dile getirilemez. Tıpkı sen gibi gizli sevinçler, bizlere bir cenneti çağrıştırmaktalar. Ne kadar yoksul ve çocukça geliyor bana ışık. O alacalı nesneleriyle ne kadar da sevindirici ve kutsanmış günün veda edişi. Demek ki sadece bu nedenle, yani gece hizmet edenleri senden uzaklaştırdı diye, ektin uzamın enginliklerine o parlak küreleri. İlan etmek için sonsuz gücünü, dönüşünü, uzak kaldığın vakitlerde. O parıldayan yıldızlardan çok daha bir gökyüzü gibi gelmekte bizlere. Gecenin içimizde açtığı sonsuz gözler. Çok daha uzağa görebiliyorlar. O sayısız orduların, en solgunlarının yapabildiğinden, ışığa gereksinim duymaksızın inebiliyorlar derinliklerine seven bir ruhun. Bu da daha yüce bir uzamı, anlatılamaz bir şehvetle dolduruyor. Dünyanın kraliçesinin ödülü. Kutsal dünyanın yüce müjdecisinin, bakıcısının. Kutsanmış aşkın ödülü. Sen geliyorsun sevgilim. Gece geliyor. Hazla doluyor ruhum. Geçip gitmiş yeryüzünün gündüz vakti ve sen yine benimsin. Derin ve kopkoyu gözlerine bakıyorum. Sevgiden ve mutluluktan başka bir şey göremiyorum.
Diz çöküyoruz gecenin mihrabında yumuşak yatağa. Dökülüyor kılıflar. Ve sıcacık temastan alev alırcasına korlaşıyor tatlı kurbağanın katıksız ateşi. Hep yeniden gelmek zorunda mıdır sabah? Hiç son bulmaz mı yeryüzünün gücü? Uğursuz bir koşuşturma kemirmek zorunda mıdır gecenin cennetli uçuşunu? Hiç sonsuza kadar yanmayacak mı aşkın o gizli kurban ateşi? Biçilmişti ışığa zaman ve uyanıklığa. Ama amansızdır gecenin hükümranlığı. Uykunun süresi sonsuzluktur. Ey kutsal uyku! Cimri davranma mutlu etmekte geceye adanmışları, dünya halinin bu koşuşturmasında. Yalnızca delilerdir seni yanlış tanıyanlar. Ve başkaca uyku bilmezler. Senin acıyarak üstümüze örttüğün gölgeden başka. O, hakiki gecenin karanlığında. Hissedemezler seni. Asmaların altın çağlayanında, badem ağaçlarının mucizevi yağında ve ay çiçeğinin kahverengi öz suyunda bilmezler. Narin genç kızın göğüslerinde esenin ve orayı cennetin kucağına çevirenin sen olduğunu sezemezler. Senin eski öykülerinden cenneti açarak geldiğini ve anahtarını taşıdığını, kutsanmışların evlerinin. Ey sonsuz gizlerin suskun habercisi. Bir zamanlar acı gözyaşları döktüğümde, umutlarım acılarda eriyerek itip gittiğinde ve karanlık, daracık bir hücrede yaşamımı saklayan çorak tepede dururken, daha önce hiçbir yalnızın olmadığı kadar yalnız, anlatılması olanaksız bir korkunun önünde sürüklenerek, güçsüz, sadece sefil bir düşünce olarak, o sırada ne geriye ne de ileriye gidebilirken, yardım bulmak için etrafa bakındığımda ve kaçıp giden, sönmüş yaşama sonsuz bir özlemle tutunmuşken, işte tam o sırada bir şafak rüzgarıdır esti mavi uzaklıklardan, eski mutluluğumun doruklarından. Ve bir anda koptu doğumla olan bağ, ışığın zincirleri. Yeryüzünün görkemi ve onunla birlikte bütün kederim de uçup gitti. Onunla hüzün de yeni ve açıklanabilmesi olanaksız bir dünyaya aktı. Sen, ey gecenin coşkusu, cennetin mahmurluğu, her yanımı kapladın. Zemin hafiften yükseldi. Üzerinde özgürlüğüne kavuşmuş, yeni doğan ruhum dalgalandı. Bir toz bulutuna dönüştü tepe ve bulutun içinden sevgilinin bulanık yüz çizgilerini gördüm. Gözlerinde sonsuzluk dinleniyordu. Ellerini tuttum ve gözyaşları parlak. Kopmaz bir bağa dönüştü. Bin yıllar, fırtınalar gibi uzaklara kaydı. Onun boynuna sarılıp yeni yaşam için haz dolu gözyaşları döktüm. Bu, sendeki tek rüyaydı. Uçup gitti. Ama geride yansıması olarak gecenin göğüne ve onun güneşine, sevgiliye olan o sonsuz ve sarsılmaz inanç kaldı. Ölüme duyulan özlem beni bitiriyor.